Ano hai lam supio ani blog o killa o 3 days tomani yagola tin phaisa kamio berai nai grana yang kheto phaising rogo so dalai tongdi phaising kisa berai nai tokon saka phaising kisa kasa tong truk nabar si ba nok bai kang no bagan kasai tongo wate kisa patik patak klai tong Pirok dong pika nok phaising thangnai tur wow nokha belai nai nokhane sound khanai mana gurum sai tong wate phaiting ja tong no thangnai